وجهه الكرم إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات المسلمين والمسلمات، خصوصا إلى روح سيدنا رسول الله وشيخنا ومعلمنا ووالدينا وإلى روح من اجتمعنا هنا بسببها، أن الله تعالى الكريم المنان إذا غشنا وإياهم رحمه الله إلى حضرة النبي وأهل وجهه الكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم وهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا وأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع ذكر وخشى الرحمن بالغيب فبشر فئة وأجر كريم. إنا نحمي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثل أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بذلك وقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم مرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم وإن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مرسلون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة يريد الرحمن بذل تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة وإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عمل أيديهم فلا يشعرون. سبحان الذي خلق الأشياء كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآية لهم الليل منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك التقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر والليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. وآية لهم أن حملنا ذريتهم في المشهور وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشاء نغرقهم ولا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إذا كانوا عنها معرضين. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم
ويشاء الله أضعفه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخرصون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأشهدهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد ضل منكم جبلا كثيرا فلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكس في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق الخلق على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عمل أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يهزمك قولهم إنا نعلم ما يسرون ما يعلنون أولم ير إنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا وإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى هو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيقول وسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه يا أيها المشتاقون إلى رؤية جماله صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله من يخطب وصاله يقظة ومناما صلوا عليه وسلموا تسليما وسلم وبارك عليه وعلى آله صل على محمد أشرف بدر في الكون أشراق رب صل على محمد أشرف بدر في الكون أشراق رب صل على محمد أكرم داع يدعو إلى الحق صل على محمد
يا رب صل على محمد المصطفى الصادق المصدق. ربي صل على محمد المصطفى الصادق المصدق. يا رب صل على محمد أحلى الورى منطقا وأصداق. ربي صل على محمد أحلى الورى منطقا وأصداق. يا رب صل على محمد أفضل من بالتقى تحقق. ربي صل على محمد أفضل من بالتقى تحقق. رب صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلق. ربي صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلق. يا رب صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق. ربي صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق. يا رب صل على محمد واصلح وسهل ما قد تعوق. ربي صل على محمد واصلح وسهل ما قد تعوق. يا رب صل على محمد وافتح من الخير كل مغلاق. ربي صل على محمد وافتح من الخير كل مغلاق. يا رب صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلق. ربي صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلق. يا رب صل على محمد وآله ومن للحبيب يعشاق. ربي صل على محمد وآله ومن للحبيب يا عشاق. رب صل على محمد ومن بحبل النبي توثاق. ربي صل على محمد ومن بحبل النبي يا توثاق. رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي سلطانه الواضح برهانه المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه
تعالى مجده وعظم شانه، خلق الخلق لحكمة وطوى عليها علمه، وبسط لهم من فائض المنة ما جرت به في أقداره القسمة، فأرسل إليهم أشرف خلقه وأجل عبيده رحمة، تعلقت إرادته الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب، فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب، فما أجل هذا المن الذي تكرم به المنان، وما أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإحسان صورة كاملة ظهرت في هيكل محمود، فتعطرت بوجودها أكناف الوجود، وطرست برد العوالم بطراس التكريم. اللهم صل وسلم واشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. تجلى الحق في عالم قدسه الواسع تجليا قضى بانتشار فضله في القريب والشاسع، فله الحمد الذي لا تنحصر أفراده بتعداد، ولا يمل تكراره بكثرة ترداد، حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان، ليتشرف بوجوده الثقلان، وتنتشر أسراره في الأكوان، فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من سوابغ فضل الله على هذا الحبيب. يا لقلب سروره قد توالى بحبيب عم الأنام نوانا، جل من شرف الوجود بنور ومر الكون بهجة وجمالا، قد ترقى في الحسن أعلى مقام وتناهى في مجده وتعالى، لاحظت العيون فيما اجتنت بشرا كاملا يزيح الضلالا، وهو من فوق علم ما قد رأت رفعة في شؤونه وكمالا، فسبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يعجز عن وصفه اللسان، ويحار في تعقل معانيه الجنان، انتشر منه في عالم البطون والظهور ما ملأ الوجود الخلق يأنور، فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته في الذكر الحكيم ببشارة، لقد جاءكم رسول من
من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فمن فاجأته هذه البشارى وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى سبحان من ذكره عز لذاكره فهو الجليس له الله الله سبحان من ذكره عز لذاكره فهو الجليس له الله الله سبحان عز لذاكره فهو الجليس له الله الله سبحان من ذكره عز لذاكره فهو الجليس له الله إذا اجتمعنا فذكر الله بهجتنا وأنصنا أينما كنا في ذكراه سبحان عز لذاكره فهو الجليس له الله الله سبحان من ذكره عز لذاكره فهو الجليس له الله نحن العابد له بذكره شرف لنا وفخر العبد مولاه سبحان عز لذاكره فهو الجليس
رمت تحيا أقصد حماهم الله لمن وفاهم إن رمت تحيا أقصد اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة يعرب بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان تثبت بها من الصدور من الإيمان قواعده وتلوه على أهل اليقين من سر ذلك الإذعان والتصديق شواهده. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرضه ونفله. عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا فكان في ظلمة الجهل للمستبصرين سراجا وقمرا منيرا. فما أعظمها من منة تكرم الله بها على البشر وما أوسعها من نعمة انتشر سرها في البحر والبر. اللهم صل وسلم لأجل الصلوات وأجمعها وأزكى التحيات وأوسعها
على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في خلعة الكمال وقام بحق الربوبية في مواطن الخدمة لله وأقبل عليه غاية الإقبال صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به فينبسط في قلبه نور سر تعلقه به وحبه ويكتب بها بعناية الله في حزبه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صهوة المجد بقربه وتفيأوا ظلال الشرف الأصلي بوده وحبه ما عطر الأكوان بنشر ذكراه النسيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. فحين قرب أوان وضع هذا الحبيب أعلنت السماوات والأرضون ومن فيهن بالترحيب وأمطار الجود الإلهي على أهل الوجود تهج وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعي. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. والقدرة كشفت قناع هذا المستور ليبرز نوره كاملا في عالم الظهور نورا فاق كل نور وأنفذ الحق حكمه على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحضر عند وضعه أمة تأنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا السماط الممدود. فحضرت بتوفيق الله السيدة مريم والسيدة آسيا ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية. فأتى الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود فانفلق صبح الكمال من النور عن عمود وبرز الحامد المحمود مذعنا لله بالتعظيم والسجود. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم وصلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم وصلى الله على محمد. يا ربي صلي وسلم ونعم بدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. قال علينا من
أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع كن شفيعنا يا حبيبي يوم حشر واجتماع وجب الشكر علينا ربنا صل على من حل في خير البقاع واسمي الستر علينا يا مجيبا كل داع يا مجيبا كل داع طلع البدر علينا من وجب الشكر علينا ما دعا للبهيم مرحبا يا مرحبا يا نور عيني مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا جد الحسين الله مرحبا مرحبا ربي فارحمنا جميعا بجميع الصالحات مرحبا وامحو عنا السيئات مرحبا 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 يا نور مرحبا جد الحسين مرحبا جد الحسين مرحبا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تضيق عن كتابته بطون الأوراق كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا برا رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا له الخلق السهل واللفظ المحتوي على المعنى الجزل إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة وهو الأب الشفيق الرحيم لليتيم والأرملة وله مع سهولة أخلاقه الهيبة القوية التي ترتعد منها فرائص الأقوياء من البرية ومن نشر طيبه تعطرت الطرق والمنازل وبعرف ذكره
تطيبت المجالس والمحافل، فهو صلى الله عليه وسلم جامع الصفات الكمالية والمنفرد بخلقه وخلقه بأشرف خصوصية، فما من خلق من البرية محمود إلا وهو متلقا عن زين الوجود. أجملت في وصف الحبيب وشأنه، وله العلا في مجده ومكانه. أوصاف عز وتعالى مجدها أخذت على نجم السها بعنان، وقد انبسط القلم في تدوين ما أفاده العلم من وقائع مولد النبي الكريم، وحكاية ما أكرم الله به هذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم. فحسن مني أن أمسك عنة الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يسن الخلق كما يسن التقديم عليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. فاعلم أنه لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. سيدنا محمد رسول الله. لا ربنا يا حي يا
إلا جمال محمد لما دنا ربنا يا ربنا يا ربنا يا حي يا قيوم نور قلبنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا حي يا قيوم نور قلبنا قمر إذا كشف اللثام رأيته الله قمر إذا كشف اللثام رأيته أبهى من البدر المنير وأحسنا ربنا يا ربنا يا ربنا يا حي يا قيوم نور قلبنا ربنا يا ربنا يا ربنا يا حي يا قيوم نور قلبنا فإذا به في حضرة الصمدية فإذا به في حضرة الصمدية سمع النداء سمع النداء سمع النداء يا مرحبا بحبيبنا ربنا يا ربنا يا ربنا يا حي يا قيوم نور قلبنا ربنا يا ربنا يا ربنا يا حي يا قيوم نور قلبنا العين تدمع والقلب يخشع العين تدمع والقلب يخشع والأذن تسمع لذكر الله والأذن تسمع لذكر الله العين تدمع والقلب يخشع العين تدمع والقلب يخشع والأذن تسمع لذكر الله والأذن تسمع لذكر الله والنية شاذي ذكر الأسياد والنية شاذي ذكر الأسياد والنية شاذي ذكر الأسياد جذب فؤادي هم أهل الله العين تدمع والقلب يخشع العين تدمع والقلب يخشع والأذن تسمع لذكر الله والأذن تسمع لذكر الله أنتم فرضي ونبي أنتم فرضي ونبي أنتم حديثي وشوري يا قبلتي الله في صلاتي إذا وقع
يا خالقنا وضاق الحبل على الودج يا رب بهم وبآلهم عجل بالنصر وبالفرج يا رب بهم وبآلهم عجل بالنصر وبالفرج سيدنا محمد رسول الله. إلى حضرة النبي وأهل بيته الكرام على منوابه سلفنا الصالح. الفاتحة. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كرم بني آدم واصطفى منهم العلماء واختار أيضا منهم الزهاد والحكماء والكرماء وفضلهم منهم العارفين بالله والصفات والأسماء وأذاقهم لذة المحبة وأطلعهم حقيقة الأشياء من الأرض والسماء. والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم الأنبياء الذي خلق من ذاته ومنه جميع الأشياء، وعلى آله وأصحابه السادة الأولياء، وعلى التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Kemudian daripada itu maka ini adalah sebahagian riwayat hidup Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habashi sahibil Maulid radhiyallahu anhu. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala selalu menurunkan rahmatnya dan mengampuni serta meridai bagi beliau dan bagi orang yang membaca dan yang mendengarkan serta hadir. Amin ya rabbal alamin. Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habashi adalah beliau seorang pemimpin besar, seorang yang arif billah, seseorang yang saleh, yang hatinya tenggelam di dalam mencintai Allah dan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah seorang ulama yang menghidupkan syariatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Habib Ali ini adalah anak daripada Habib Muhammad bin Husain bin Abdullah bin Syekh bin Abdullah bin Muhammad bin Husain bin Al-Habib Imam Ahmad Al-Habashi sahib Syi'ib ibni Muhammad Asghar bin Alwi bin Bubakar bin Ali bin Ahmad bin Muhammad bin Hasan bin Ali
Ibn al-Faqih al-Muqaddam Muhammad bin Ali bin Muhammad Sahib Mirbat bin Ali Khalid Ghasam bin Alwi bin Muhammad bin Alwi bin Ubaidillah bin Al-Muhajir ilallah Ahmad bin Isa bin Muhammad An-Naqib bin Ali Al-Uraidi bin Ja'far Sadiq bin Muhammad Al-Baqir bin Ali Zainil Abidin bin Husain ibni Fatimah Az-Zahra binti Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ibu beliau adalah Syarifah Alawiyah binti Al-Habib Husain bin Ahmad Al-Hadi Al-Jufri daripada Durriyat Al-Habib Abdurrahman bin Muhammad Al-Jufri. Beliau itu dilahirkan di desa Ghasam, harinya hari Jumat, tanggal 24 Syawal tahun 1259 Hijriah. Beliau diberi nama Ali oleh Al-Alim Al-Allamah Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir, itu dengan alasan untuk mengambil berkat dari datuk beliau Al-Habib Ali Khalid Ghasam. Hari-hari beliau di dalam curahan kasih sayang kedua orang tua beliau hingga mencapai usia tamyiz. Beliau jiwa dan hatinya dipenuhi dengan cahaya Al-Quranul Karim. Al-Habib Ali radhiyallahu an pernah berkata, aku lahir di desa Ghasam, satu desa yang dinisbahkan kepada Sayyidina Ali bin Alwi Khalid Ghasam. Semoga Allah Ta'ala, kata beliau, memberi kita manfaat dengannya. Di desa ini Al-Habib Ali bin Alwi Khalid Ghasam bercocok tanam di desa yang penuh di sana itu dengan cahaya beberapa ulama. Beliau juga sering berkunjung ke desa itu. Mereka membangun masjid, lalu membangun rumah di sana. Di antaranya di desa itu adalah Sayyiduna Al-Arif Billah Al-Qutub Al-Syekh Abdurrahman bin Muhammad As-Sagab. Di desa tersebut beliau membangun sebuah masjid yang besar, dan beberapa tokoh-tokoh para habaib dzurriyyatnya Rasulullah yang mereka utamakan adalah tempat menuntut ilmu dan tempat ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Al-Habib Muhammad bin Husain, ayah daripada Al-Habib Ali, itu lahir pada tanggal 18 Jamadil Akhir 1213 Hijriah. Beliau ini menghabiskan seluruh usia beliau belajar dan mengajar, berdakwah dan beribadah. Hababah Alawiyah lahir di Shibam tahun 1240 Hijriah, dan beliau ibu dari Habib Ali ini adalah seorang perempuan yang salihah, lagi arifah billah, ad-da'iyah ilallah. Beliau pun suka memberikan ilmu dan berdakwah. Al-Habib Ali radhiyallahu an pernah berkata, Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir, kata beliau, pernah berkata,
Muhammad bin Husain al-Habasyi adalah seorang yang siddiq dalam berdakwah. Akan dibalas jasa beliau itu oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan balasan, yaitu akan memberikan limpahan berkah yang akan nanti didapat oleh anak cucunya. Mereka semua nanti menjadi orang-orang yang faqih, alim, lagi saleh. Dan terbukti anak dari Habib Muhammad bin Husain, yaitu Habib Ali, menjadi seorang ulama, seorang wali, seorang pemimpin besar. Di antara nasihat dan wasiat Al-Habib Muhammad bin Husain Al-Habsyi, jangan sampai kamu tidak mempelajari ilmu alat seperti ilmu nahu dan ilmu sharaf, karena ilmu alat merupakan dasar dan perantara untuk memahami semua ilmu. Ini wasiat pertama yang disampaikan oleh Habib Ali, wasiat Habib Muhammad bin Husain, ayah Habib Ali sahibil maulid. Jangan tidak mempelajari ilmu alat nahwu dan sharaf, karena terlebih-lebih di akhir zaman sekarang ini banyak karangan-karangan bertulis tangan, cetakannya bahasa Indonesia, tetapi Arabnya banyak luput, banyak salah. Ada tulisan orang minta lihat ya kan, dibuka-buka, ternyata tulisan di dalam buku itu tulisan Latin, ada hadis Nabi, man arafa nafsihi faqad arafa rabbuhu, camuh baris nahunya. Dan itu katanya ilmu makrifat, ilmu rahasia. Bahkan lebih lucu lagi, di buku yang bertulis Latin yang bunyinya masalah makrifat, tertulis ayat Al-Quran yang nyata jelas salah. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Berarti jelas penulis tuh nggak bisa nahwu sharaf, nggak ngerti ilmu alat, lalu dicetak, difotokopi, dibacakan ke orang kampung. Orang kampung ini bebungulan juga, jadi ketahu kisah mana bujur mana salah. Ada lagi cetakan Awwaliddin Ma'rifatillah, camuk baris yanang, artinya bujur japinanya, cuma barisnya luput. Maka bila baris luput datang di mana, artinya bujur. Baris itu menentukan arti. Kadang-kadang tulisannya Latin, bunyinya ilmu rahasia, mengambil dari guru, tulisannya camuh. Maka Quran nang camuh ini jaka Arab kuning gundul botak, kok kurang lebih ini Quran yang harusnya laqad kana lakum fi Rasulillah, ditulisnya fi Rasulullah. Berarti kada bisa nahwu, kada bisa sharaf, apalagi bacanya mantalab ilim wajad wajad, nyata kada betah atas salah ini.
memang kalau orang hendak mendalami ilmu agama, modalnya itu harus nahwu, sharaf, balaghah, mantik. Jadi kalau ada orang nih, satu menulis Latin, benahu kada bisa, besaraf kada bisa, balaghah, mantik kada bisa, kedusah gin kira-kira. Kalau pina ketahuan orang pada bungolnya baris luput. Nah, nang kedua, orang nang kada benahu, kada besaraf, kada beilmu alat, hendak langsung memaham Quran dan hadis, beundur-undur gin kelak. Kada cukup bahan. Kalau pinat salah paham, nya bila salah paham camoh ngaran gin salah paham. Jangan bahasa Arab, bahasa kita gin mun salah paham luput juga. Bahkan mun kadada gurunya ya nang lalu salah arti. Orang tulisannya kumbang haram, inya timbul kambing haram, ya nang disembelihinya kambing semuanya anta. Orang kaladai inya kaladi tulisannya, lo camohnya kaladi haram, habis tabasinya kaladi di belakang rumah. Baris tersalah juga artinya. Satu, nang kedua, ujar Sidin Habib Muhammad memberi wasiat, dakwah hendaklah disampaikan dengan lemah lembut dan penuh kasih sayang. Hati seorang pendakwah itu ingin semua selamat. Hati seorang pendakwah, dia punya hati adalah sudah tertanam di dalam hatinya kayak apa orang selamat, kayak apa orang masuk surga. Dan ingat telah berisi akhlak, siapa aja nang memusuhinya dimaafkannya. Itu ada bukti kasih sayangnya. Siapa aja nang memusuhinya, menyambatinya, mahapakinya, dimaafkannya. Karena inya kencang punya hati niat kayak apa orang supaya selamat. Dan diantaranya dia pemaaf. Dia adalah orang yang selalu memberikan pengertian. Orang pemaaf, orang pengertian, modal dakwah agar orang lain gak masuk neraka gara-gara dia. Lembut bahasanya, kasih sayang isi hatinya. Bila agar masyarakat dapat menerima dengan mudah, jelas. Seseorang ayah yang benar menyayangi anaknya, anaknya akan jatuh cinta kepada ayah. Seseorang ibu yang benar hatinya sayang kepada anaknya, anak akan sayang kepada ibunya. Walaupun mungkin ayah ini kasar, tegas ucapannya, tapi diselimuti full oleh kasih dan sayang, ketegasannya tidak mempengaruhi akan hati sang anak. Bahkan anak lebih mengerti, abahku sayang kepadaku, abahku cinta kepadaku. Itu yang dilakukan oleh ayah dari Habib Ali Sahibil Maulid, Habib Muhammad bin Hussein. Lembut, kada kasar, bujur juga bang, menceramah kasar, habis ban kendaraan buntus, lapak kendaraan rabit, apa bilang tutu Ibrahim orang ini supaya selamat kayak apa. Bahkan kisah-kisah orang soleh bahari, bila ada orang yang pina main duit lewat siden, assalamualaikum ya siden, waalaikumsalam, nang main duit ini kata tahu muha juga guru nih lewat jaka bejauh ampihan kan dulu nih kata 4 ke guru jalan istilahnya nih.
tapi selalu assalamualaikum, doa mudahan nyawa selamat. Tidak berapa lama, tidak berapa bulan, tidak berapa tahun, ampihan main duit. Berarti doa sidin ada yang dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Orangnya memikirkan kayak apa orang ini selamat, kayak apa orang ini supaya hidupnya selamat. Dari karena itu dakwah kepada anak lawan bini. Berapa banyak orang yang sudah tahu ridho abah selamat anak, ridho suami selamat istri, tapi beretaanlah kawa menggawi kada seberataan. Keridhaan adalah kasih sayang, keridhaan adalah cinta yang termahal di alam semesta. Kalau ridho berarti sayang, kalau ridho berarti cinta. Beretaanlah kada. Berapa banyak kuitan yang kadang-kadang gagal lalu berucap nyawa lain anak unda lagi dunia akhirat. Lihat, kayaknya mudah mendengar meridhoi anak lawan ibini, tapi saat nanti berhadapan dengan keadaan sang ayah gagal untuk memberi ridho cinta sayangnya kepada anak. Bangsat kurang ajar tambuk hantu tampunau kedepo utak anak bangsat neneknya mudahan mati jadi hantu. Kabul siapa nang berdahulu didapatinya? Abahnya, istri sama, anak sama. Dakwah kepada istri, dakwah kepada anak, yang penting mereka selamat. Yang penting mereka bisa selamat. Oh, tapi godaannya sangat amat luar biasa. Itu baru anak dan istri, belum orang. Anak yang kita cinta, anak yang kita sayang, istri yang kita cinta, kita sayang. Kadang-kadang cinta tenggelam oleh kemarahan dan emosi. Apalagi kula kada, sepupu kada, keluarga kada, hanya orang. Cinta akan tumbuh, sayang akan tumbuh kalau kita ingat orang ini adalah hamba Allah, umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menyelamatkan mereka menyenangkan Allah, menyelamatkan mereka menggembirakan hatinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan pandangan seperti itu, kita tidak pernah membedakan siapa yang kita cintai, siapa yang kita sayangi. Semua kita cintai, semua kita sayangi. Dan berharap memandang Allah dan Rasul mampu kita terus-menerus memberikan ridho kepada mereka. Pun jikalau tidak ada kemampuan yang sempurna, pintu maaf masih kita miliki buat mereka. Pintu maaf masih kita miliki buat terutama bini dan anak kita. Ini dakwah. Hingga orang-orang senang, suka. Kenapa? Karena hatinya memang nggak pernah mikirin orang celaka. Yang dipikirkannya kayak apa orang selamat. Lalu senang hati dan lapang dada sehingga mereka dapat memperoleh manfaat sebagaimana diketahui. Dakwah yang disampaikan dengan cara keras itu sama sekali tidak akan membuahkan hasil. Kenapa? Karena orang sudah keras, kasar, itu dia jadi Tuhan. Semua yang ada ini supaya nurut sama kehendaknya dia. Semua harus maasi sesuai apa yang dikehendakinya. Akhirnya keegoan inya timbul, maka orang yang jadi Tuhan tidak akan pernah terwujud cita-citanya. Kita lihat kemampuan orang, itu namanya guru. Jangan sekehendak seorang. Seorang rajin sembahyang tahajud, lalu ada orang belajarnya harus tahajud juga, bilang ada tahajud nyopra aja belajar ke sini. Jadinya nangka ini kah Islam danyar mas Islam bongolai. Kata di guru, kata di tuan guru lagi nya sambatnya bongol tuh. Lihat dulu orang nih aja jadi kita nyawasa sembahyang aja zuhur papar asar par maghrib biar dulu nyawa. Yalah guru nyamannya itu gini ngalih nyawa. Nyawa ini dah nunggu sembahyang juga. Asal zuhur par asar ya sudah. Fatihah aja boleh lah guru. Boleh aja asal Fatihah aja toh. Ayat apa nam bagus ulun guru ayat yang nyawa hafal aja toh mana.
mendapat hakan wadua kalau nyokot hafal lam taruh kayak nyokot tapi hafal juga. Jadi mun Fatihah aja bang guru ya pak, sudah bismillah itu aja. Mbah salam tuh guru berdoa aja kayak pak guru kalau sabah wirid tapi hafal guru aja sudah, asal sembahyang aja syukur. Mangka itu orang turuti kada kawapang kakanak nang hanyar bisa berjalan tuh di bawah bukah, nang membawa bukah nang bungol. Orang hanya bisa berjalan nang melajari ini kawai buka menurut gaya inya kakanakan tuh kada pernah bisa berjalan. Orang iringi gaya inya kayaknya bisa berjalan nang kayak kita bisa laju pada seorang. Kenapa kita tuha inya anum. Habib Muhammad bin Husain ini bermukim di Mekah. Kadang kala merasa khawatir akan pendidikan anak-anak beliau di Hadramaut. Termasuk yang beliau pikirkan adalah Habib Ali, anak beliau sendiri. Namun Habib Abdullah bin Husain bin Tahir, beliau berkata kepada Habib Muhammad bin Husain, la tahtamma bi tarbiyati auladik fa'alayya tarbiyatuhum, yakni min haitsul batin. Habib Muhammad, jangan khawatir, terus kamu berada di kota Mekah jadi muftinya orang Mekah, laksanakan tugas kamu di Mekah menjadi mufti. Anak-anakmu semua aku yang mendidik, aku yang menadhar, aku yang akan membimbing secara batin kepada mereka. Nah ini, oleh karena itu beruntung orang yang punya guru. Bahkan di dalam kitab tertulis, walaupun kita kada tahu siapa guru kita, tapi guru itu mengakui kita muridnya dan dinazar, digaduh, dipeliharanya, untunglah hidup kita zahir dan batin. Karena makmum kada harus tahu siapa imam, kada harus tahu. Kalau enak sembahyang bajingok dulu imamnya nih siapa, kada harus. Yang penting makmuman lillahi ta'ala. Nah dari karena itu, kalau orang yang belum ketemu guru, maka salawat kepada Rasul adalah gantinya. Insya Allah Rasulullah yang akan menadhar, menggaduh dan memelihara, hingga ucapannya, perbuatannya, isi hatinya semua dibimbing oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Salawat pagi, sore, siang, malam, pokoknya kalau belum ketemu guru yang seperti itu, gantinya masih ada, yaitu salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian manakibnya Habib Ali daripada anak Habib Muhammad bin Husain ini kita sama-sama tahu. Kecintaan Habib Ali kepada Rasulullah itu di atas segalanya. Cinta yang sempurna, cinta yang hakiki telah dimiliki oleh Habib Ali sahibil maulid. Bahkan semua ilmu rahasia Habib Ali sahibil maulid ada dalam Simtud Durar. Kalau ingin mengenal dalam dan tingginya maqam ilmu Habib Ali sahibil maulid, pahami tulisan beliau di Simtud Durar. Kecintaan yang sangat amat mendalam, kalimat indah, wa barazal hamidul mahmud mud'inan lillah bitta'zim wassujud. Beliau telah mampu memusyahadahkan dan merasa al-hamid Rasulullah, al-mahmud Rasulullah. Wa barazal hamidul mahmud mud'inan lillah bitta'zim wassujud. Lahirnya al-hamid, lahirnya al-mahmud, sujud kepada Allah. Perasaan yang begini telah didapat oleh Habib Ali sahibil maulid. Al-hamid Rasulullah, al-mahmud Rasulullah. Inilah cinta hakiki, inilah cinta yang sempurna. Tertulis jelas dalam
karangan beliau. Wa ma min sirrin ittasala bihi qalbu munib illa min sawabihi fadlillah ala hadzal habib. Di lain tulisan, fama min khuluqin fil bariyati mahmud illa wa huwa mutalaqqan an zainil wujud. Di lain tulisan, wala tajidu makhluqan fil wujud ala mithali. Wala tajidu makhluqan. Saking fana dan bakonya Habib Ali dengan Rasulullah sampai bilang wala tajidu makhluk. Gak pernah lagi beliau memandang satu makhluk pun, yang ada hanya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wala tajidu makhluqan fil wujud ala mithali. Gak ada satu makhluk yang sama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sungguh luar biasa anugerah Allah, hingga Rasulullah selalu dekat dengan Habib Ali, selalu didampingi oleh Rasulullah. Maulidnya beliau, acara dan segala macam, semua Rasulullah rindu dan cinta, sayang dan luar biasa memandang dan menadhar kepada Habib Ali sahibil maulid. Nah, mudah-mudahan kita dengan berkat suka membaca Simtud Durar, Allah bukakan rahasia itu semua di dalam hati kita, hingga kecintaan kita tulus dan sempurna kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan kita semua dengan berkat mengadakan acara pada malam hari ini dapat curahan rahmat, maghfirah dan keampunan daripada Allah Subhanahu, dan orang-orang yang mendahului kita mendapat tambahan rahmat dan masuk surga bighairi hisab. Wa ila hadratin Nabi al-Fatihah. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina minal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma awsid wa hadi wa taqabbal thawaba ma 'amilna min anwa'il khairat bi fadlik ila arwah jami'il mu'minin wal minal muslimin wal muslimat, khususan ila ruhi Rasulillah sayyidina Muhammad bin Abdullah وإلى أرواح أهل بيته وصحابته وقرابته وأزواجه وذريته أجمعين الأولياء والعلماء والصالحين، ثم إلى أرواح مشايخنا ومعلمين ووالدهم وأمهاتهم وأزواجهم وأصهارهم وأولادهم وذريتهم وصلهم وفروعهم، ثم إلى أرواح والدينا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا وقرابتنا وأصحابنا وجيراننا أجمعين، إلى أرواح الزائرة والذاكر لهم أن تعلم بهم وبأسمائهم، خصوصا إلى أرواح محمد بن محمد بن حسين الهبشي، هني فهب بن أرمن بدري بن هجي جوري الشهرني bin Badri Haji Syukuri bin Dogani Hajah Kastania binti Asid, Haji Murjani bin Haji Syukri, Azizah binti Haji Syukri, Haji Saleh bin Haji Acil, Siti Zainab, rahmatika ya arhamar rahimin, awsalillahumma thawaba dhalika minna ilaihim, Allahumma ij'al wizanahum minan nar, fikakan lahum minan nar, wa syira'an lahum minan nar, wa itqan lahum minan nar, wa najatan lahum minan nar, rahmatika azizi ghafur ya rabbal alamin, maghfir lana wa lahum warhamna wa ya maghfira wa rahma min 'indik innaka antal ghafurur rahim, wa adkhilna wa iyyahumul jannah bighairi hisab, wa adkhilna wa iyyahumul jannah bighairi hisab, wa adkhilna wa iyyahumul jannata bighairi hisab. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam bi fadli subhana rabbil izzati amma yasifun, salamun ala mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.